It's great to be together. I am thankful to be here. I am very much honored to be in Cambodia again. And it's my first time in Battambang, so I'm grateful to be here. I'm thankful to be able to see the city, to experience the culture, and most especially to see the church of disciples of Jesus Christ. I want to thank Sovan for the very gracious introduction. I am very well called higher by your kind words. But as we grow older, you are now more handsome. But anyway, I'm thankful for the friendships that we have among the Asian churches. And for us who visit the churches, like Takeshi last time he was here, other brothers from Singapore, Malaysia, or elsewhere. These are just reminders that we're part of a global family of believers. That we are united by Jesus, by our love for the scriptures, and also because of what Jesus has done for us. We're also united by our love for one another. Just being here reminds me that we're part of an international fellowship. And it just blows my mind. It's exciting to think about it. We now have close to 700 churches in our movement in the ICOC. And we should be thankful for all the things that God is doing. And I've really seen in the last 10 years, as I've gone through the different continents, and visited the churches, I've really seen tremendous growth. Just great repentance. And just a greater love for each other in our fellowship. I'd also like to begin with good news, if that's okay. I know that my last visit here, many of you were praying for my family. And I want to thank you for your prayers for my family. So in the last 2 years, both my parents got baptized. And my older daughter also got baptized. Here's my father getting baptized. He studied the Bible for 1 year and thought about his decision for 1 more year. He finally got baptized and he celebrated 1 year faithful to God. There he is getting baptized. I kept him under the water for 5 minutes. Just to make sure he really repented, right? But here's my family. And my daughter here, Yana, my older daughter. She also celebrated her 1 year in the Lord. This May, my mother celebrated her 2 years as a Christian. And there's more good news from my family. Recently, my niece also got baptized. She is the daughter of Wayne's sister. My niece is the daughter of a single mom. And she had a colorful history because of her past.
ជាពណ៌ជាច្រើន She lived a difficult life. ครอบครัวនៅជាគាត់តែពិបាក Having no father. អត់មានឪពុក But we're thankful my mother-in-law, who's a disciple, ហើយតែគាត់មែនតើម្ដាយក្មេងជាសាវក took her in and lived with, they lived together. យកនាងមកចាប់នៅហើយយកនៅជំនាញ Brought her to church every week. ហើយនាំនាងមកព្រះវិហាររាល់ថ្ងៃ Grew up in the children's ministry. នឹងថំគាត់ឡើងនៅក្រសួងដាក់កុមារក្រសួងយុវជន And she came to have her own faith in Jesus. ក៏តែនាងបានមានសេចក្ដីរឿងដល់ខ្លួនមកនេះ So amen. I just want to share that because when my family celebrates, ខ្ញុំចង់ចាត់នេះព្រោះឯនៅពេលដែលក្រុមគ្រួសារខ្ញុំមកបានអស់សន្តោ when we celebrate this victory, we share it with you, my brothers and sisters. ពេលដែលយើងអស់សន្តោដែលយើងមានដែលយើងមានយើងចង់អស់សន្តោជាមួយគ្នាបងប្អូនប្រុសស្រីហើយបងប្អូនយើងដែរ Amen. My lesson for this morning ពេលរៀននៅព្រឹកនេះ is entitled The Desert. ನಾವುជឿថាទីដែលអត់ខា Not the most exciting title, តែជាចំណងជឿតែរំលឹកចិត្តនោះទេ but this is something from one of my books. I wrote a book on Exodus. នេះជាចំណងជើងមួយដែលនៅសភៅមួយរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំបានសរសេរនៅក្នុងសភៅSo my first book was on the book of Psalms. My second book is on the book of Exodus in the Bible. And this is one part of my learning that I'd like to share with you this morning. In the middle of our lesson, we'll also be taking our communion. So let's pray as we continue. Yeah. Amen. ប្រកាសចាស់គុណថាសួរដល់ពួកខ្ញុំអានេះគុណអត់និយាយយើងខ្ញុំចិត្តតែអង្គសូមឲ្យបាត់មកយើងគ្រប់ទីកន្លែងអ្នកជឿដូចជាមានអាសាទៅតែមកនឹងទៅជំនឿដើម្បីឲ្យបាត់គុំព្រះប្រកបព្រះដែលស្រឡាញ់យើងព្រះដែលប្រទានព្រះបុត្រាទ្រង់មកសម្រាប់យើងប្រឲ្យគុំនៅជាមួយយើងដើម្បីយើងអាចលឺអ្វីដែលទ្រង់ចង់មានបន្ទូលមកយើងបើសិនយើងថ្ងៃនេះអាចនិយាយថាតែទ្រង់នៅឯណាសូមទ្រង់មានបន្ទូលមកយើងថ្ងៃនេះសូមព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះយើងមកចិត្តរបស់យើងមានបន្ទូលមកចិត្តរបស់យើងដើម្បីយើងអាចស្គាល់ព្រះអាចស្រឡាញ់ទ្រង់ថាយើងអាចចែកចាយទៅស្រឡាញ់របស់ទ្រង់ទៅនៅពេលណាគុណអរគុណទ្រង់នៅគុណសូមរំពងមួយរលនៅទ្រង់គុំដើម្បីចែកចាយបន្ទូលអរគុណក្នុងព្រះយើងព្រះគ្រីស្ទ Amen. Well, the book of Exodus is a very exciting book of the Bible. And it's a very important one. The meaning of the word Exodus means going out. To exit. To go out. And it's important in the Bible because the book of Exodus is about deliverance or rescue. Do you remember the story? For those of you who remember the story, you're aware that it starts with a bad note. It starts with a sad story. It begins with Israel in Egypt. And while they're in Egypt, things are not happy. They're in bondage. They're serving as slaves. And they're slaving under Pharaoh. That's the problem in Exodus. And if you read the book at home, there are two parts in Exodus. Personally, I call this the natural outline of Exodus. And there are two parts. The two parts of Exodus. The first part of Exodus is found in chapters 1 through 18. That first part tells us what God did.
អ្វីដែលព្រះបានធ្វើ did. អ្វីដែលព្រះបានធ្វើ That God did. អ្វីដែលព្រះបានធ្វើ The next part of Exodus ថ្ងៃទីមួយទៀតបន្ទាប់ហ្នឹង goes from chapter 19 to chapter 40. ចាប់ដើមពីចំណុចចំពោះ19ដល់40 And that part could be entitled What God Expects. ហើយក្នុងចំណុចនោះយើងឃើញថាយើងអាចឲ្យចំណុចយើងថាអ្វីដែលព្រះសង្ឃឹម So from the មិន problem ចាំបានបាទ where the Israelites are enslaved in បាទ Egypt, ចាប់ដើមកន្លែងបញ្ហាដែលប្រជាជនអ៊ីស្រាអែល God creates ប្រទេសអ៊ីជីប a solution for them ព្រះឲ្យដំណោះស្រាយដល់គេ and rescues them. ដើម្បីសង្គ្រោះគេ Let's turn our Bibles at this time to Exodus chapter 2. សូមឲ្យមើលទៅចំពោះ2ជុំណា Exodus chapter 2. បាទខំណាំចំពោះ There's a problem that's presented, 2ដែលតាមមានបញ្ហាដែលបានត្រូវបានលើកឡើង and it seems here that Israel can stand it no longer. យើងមើលទៅថាប្រជាអ៊ីស្រាអែលមិនអាចឈរនៅទីនោះទៀតបានឡើយ They are in despair and saddened. គេត្រូវបានគេថាធ្វើការគៀបស្កត់ក្បាលថា They're very burdened. មុនងល់ហើយ But here is the turning point of Exodus. ប៉ុន្តែនេះគឺជាចំណុច Let's look here, បាទ Exodus ខំទៅនេះខំណា 2, verse 23 to 25. ខ23ដល់ Let's read. 25យក ខមណាចំពោះ2ខ23ដល់25 នោះយូរបន្តិចទៅស្ដេចស្រុកអេស៊ីបទ្រង់សង្កត់ទៅនោះពួកកូនចៅអ៊ីស្រាអែលគេធ្ងន់ឡើងដោយព្រោះការទុកលំបាកហើយបងពៀវនាដល់ព្រះដោយព្រោះការទុកលំបាករបស់ខ្លួននោះទ្រង់ក៏លឺទ្រង់លឺដំណងរបស់គេហើយក៏នឹកចាំពីសេចក្តីសញ្ញាដែលទ្រង់បានតាំងនឹងអាប់រ៉ាហាំនិងអ៊ីសាក់ហើយនឹងយ៉ាកុបព្រះទ្រង់ឃើញពួកកូនចៅអ៊ីស្រាអែលហើយក៏ជ្រាបដល់សេចក្តីទុករបស់គេ What do we find here, brothers and sisters? បងប្អូនប្រុសស្រីតាយើងរកឃើញអីនៅទីនេះខនេះ We find here the response of God. យើងរកឃើញថាកន្លែងនេះគឺជាការឆ្លើយតបរបស់ព្រះ When God saw their slavery, ពេលដែលព្រះឃើញភាពទាសករ God felt their pain. ទ្រង់មានអារម្មណ៍ថាឈឺចាប់ទៅពួកគេ When we go through suffering, ពេលដែលយើងឆ្លងកាត់ការឈឺចាប់ God feels our pain. ព្រះទ្រង់មានអារម្មណ៍សម្រាប់ការឈឺចាប់របស់យើង And he says here he was concerned about the Israelites. កន្លែងនេះព្រះនិយាយថាទ្រង់មានការធ្វើបារម្ភពីទុក្ខលំបាករបស់គេ And that is where we have the turning point. ព្រោះហើយកន្លែងនេះហើយយើងមានចំណុចរបស់នៃនេះ Because God was concerned about ពី them, ព្រោះព្រះ he raised up a leader for them. ទ្រង់បានលើកទៅមក Remember the leader, Moses? ចាំហើយនៅក្នុងនោះគឺម៉ូសេ And then he sent plagues, right? ហើយទ្រង់ដាក់គេហៅថាគ្រោះទាំង10 And because of those ដោយ plagues, សារការគ្រោះទាំងអស់នោះ finally Pharaoh let go. ដោយសារទឹកគ្រោះនោះធ្វើឲ្យស្ដេចផារ៉ោនព្រមអនុញ្ញាតឲ្យពួកអ៊ីស្រាអែលចាក់ចេញពីប្រទេសអ៊ីជីប Now I want to share something interesting this morning. ប៉ុន្តែចង់ចែកចាយអ្វីដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ដល់នេះ One concept that I think will help you in your future Bible studies. អ្វីមួយដែលអ្នកអាចជួយអ្នកឲ្យគិតនៅក្នុងការរៀនព្រះគម្ពីរឬក៏ការសិក្សាព្រះគម្ពីរឆ្លៃខ្លួនឯងនៅក្នុងខ្លួនឯងគាត់ And this is the idea of foreshadows. គឺជាគំនិតមួយនៃនិយាយថាស្រមោលទៅខាងមុខ Something in Exodus, អ្វីមួយនៅក្នុងនេះកំណា something in Exodus is seen as something predicting something after Exodus. គឺថាជាការទស្សន៍ទាយសម្រាប់ទៅពីបន្ទាប់ពីការនេះខំណាំទៅទៀត This is what we'll find all over the Bible. តែវាយើងអាចរកឃើញនៅក្នុងព្រះគម្ពីរទាំងអស់ There are things, there are elements in the Exodus story ដែលថាមានអ្វីខ្លះដែលជាចំណុចនៅក្នុងសភៅរបស់នៅខំណានេះ that will point to things outside of Exodus. ដែលចង្អុលបង្ហាញនៅអ្វីចេញឆ្ងាយផុតពីសភៅនេះខំណានេះ They look forward in time ទៅមុខទៀតសម្រាប់ពេលវេលា and they point to greater things. ហើយទៅចង្អុលទៅអ្វីដែលអស្ចារ្យជាងទៅទៀត Here's an example. នេះជារូបថតមួយ Do you know this guy? តបរ៉ានេះ Yeah, that's Moses. នេះជាម៉ូសេ This is the picture of Moses នេះជារូបភាពរបស់លោកម៉ូសេ that he posted on his Facebook account. តែក៏ដាក់ក្នុង Facebook របស់គាត់បាទ Yeah, are you Facebook friends with Moses? I hope you are. Facebook friend របស់គាត់អត់ But you know, Moses is a picture. បាទនេះជារូបភាពរបស់ម៉ូសេ He's a picture of something greater.
គ្រាន់តែជានិមិត្តរូបនៃអ្វីអស្ចារ្យជាងទៅទៀតនៅពីគាត់ Yesterday in our Bible class, if you remember, បងប្អូនខ្លះនៅរៀនណាស់សម័យបើតែបងប្អូនចាំ we said that Moses was a real person ថាម៉ូសេគឺជាមនុស្សពិត who lived at a particular time in the history of Israel, តែ correct? បានរស់នៅមានជីវិតពិតប្រាកដដែលបានរស់នៅក្នុងពេលវេលារបស់គាត់ថ្ងៃនោះ And he lived in the Old Testament. គាត់រស់នៅគឺសម័យសញ្ញាចាស់ But Moses represents, ប៉ុន្តែម៉ូសេគឺតំណាង or he is a symbol of something after the Old ឬ Testament. ក៏ជាគេហៅថានិមិត្តរូបនៃអ្វីដែលបន្ទាប់ពីនឹងអស្ចារ្យជាងនេះទៀត He's actually a picture of Jesus, correct? ត្រង់គាត់គឺជានិមិត្តរូបនៃព្រះគ្រីស្ទដែលនឹងមកពេលក្រោយ Like, for ឧ example, ទាហរណ៍ he was protected as a child, គឺដល់ពេលដែលគាត់នៅក្មេងឡើយត្រូវបានកូនត្រូវបានមានការការពារល្អ right? People wanted to kill him, សម័យនេះគេចង់សម្លាប់កូនក្មេងល្អ but he was protected for a purpose. គាត់បានត្រូវរក្សាទុកដោយថែរក្សាដោយមានគោលបំណងមួយច្បាស់លាស់ Same thing with Jesus, right? ដូចព្រះគ្រីស្ទដែរ Jesus was someone who wanted to be murdered by Herod, ចាំតែព្រះយេស៊ូវពេលកើតមកគឺកូនក្មេងត្រូវបានសត្វតារោតាមរំលាប់ you remember the story? តែយល់ទេ But he was protected, ប៉ុន្តែព្រះយេស៊ូវត្រូវបានការពាររក្សា and បាន he was protected for a purpose. មានគោលក្នុងគោលបំណងច្បាស់លាស់មួយ Moses was a foreigner, ម៉ូសេគឺជាគេថាស្ថាបតីឬក៏ថាជនបរទេស and then he comes to his people, right? ហើយបាន He comes to his people, he goes to his គាត់ទៅជួបប្រជាជនរបស់គាត់ in order to rescue them. ដើម្បីជួយសង្គ្រោះពួកគេ That's the same with Jesus. ដូចគ្នាដែរសម្រាប់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទ From heaven, ទ្រង់មកពីឋានសួគ៌ he became flesh, ទ្រង់បានខ្លាយជាសាច់ឈាមទៅយើង became a person just like us, ជានិយាយថាដូចតែសាច់ឈាមដូចយើងអត់ហើយ and because of that, តែសារចិត្តហើយ he's able to rescue us. ទ្រង់អាចជួយសង្គ្រោះយើងបាន So many parallels between Moses and អញ្ Jesus. ចឹងបើសិនយើងមានការតឹងរវាងម៉ូសេនិងព្រះយេស៊ូវ So that's the idea of foreshadows in Exodus. នេះហើយគឺជាកំណត់នៃនិយាយថាស្រមោលនៃទៅមុខបាទ Now I want to show you a chart ហើយចង់ឲ្យមើលឃើញនេះមួយឆាតមួយ that is really exciting for me. ដែលថាខ្ញុំចិត្តសម្រាប់ខ្ញុំ And this chart ក្នុងឆាតនេះ tells about the Christian life. និយាយអំពីជីវិតគ្រីស្ទានរបស់យើង Up here you see the story of Exodus. នេះនៅខាងលើនេះយើងបានឃើញតែជាសាច់រឿងដំណើររឿងនៃក្នុងសភៅពីខំណា Where do they start? អ្វីគេចាប់ដើមកន្លែងណាដែរ They start here in Egypt. គេចាប់ដើមហើយនៅក្នុងថាប្រទេសអ៊ីស៊ីប And then they go through the desert តមកគេឆ្លងកាត់ទៅទីហោឋាន and they travel through the desert to the promised វា land. សាច់ទីឋានតមកមកទៅដល់ទឹកដីសន្យា That's what happened in the book of Exodus, correct? ហើយជាអ្វីបានកើតឡើងនៅក្នុងសភៅនេះខំណា That's Exodus until the book of Joshua. បាទរហូតទៅដល់សភៅយូស្វេដែរ Now, think about the world. ឥឡូវយើងគិតពីហើយដីលោកដីយើងអី Think about the Christian life, គិតអំពីជីវិតគ្រីស្ទាន and then think of heaven. គិតអំពីឋានសួគ៌ Do you see there are parallels here? បងប្អូនឃើញគេថាទៀតដូចនេះ Egypt, desert, promised land. អានេះអ៊ីស៊ីបទៅដល់ទឹកដីថាជីវិតហោឋាន World, Christian life, and heaven. លោកដីជីវិតគ្រីស្ទានយើងដល់ឋានសួគ៌ Egypt is like the world. អ៊ីស៊ីបប្រទេសអ៊ីស៊ីបដូចជាថាលោកដីយើងហ្នឹងឯង The desert is like Christian life. ទីហោឋានវាប្រហែលដូចជាជីវិតគ្រីស្ទានយើងហ្នឹងឯង And the promised land is like heaven. ហើយទឹកដីសន្យាថាដូចជាឋានសួគ៌ Isn't that interesting? តែនេះគួរចាប់អារម្មណ៍ទេ So, just as they were walking to the promised land, ហាក់វាដូចជាគេកំពុងតែដើរទៅទឹកដីសន្យា we too as Christians, យើងជាគ្រីស្ទានដូចគ្នាដែរ we're walking through the Christian life យើងកំពុងដើរក្នុងជីវិតគ្រីស្ទានរបស់យើង toward heaven, តាមរយៈគ្រីស្ទានរបស់យើងមានទៅឋានសួគ៌ and it's like being in the desert. ហាក់ដូចជាកំពុងតែនៅទីហោឋានចិត្ត But wait, there's more. តែចាំមានទៀត Before they cross over to the desert, ពេលដែលគេមុនដែលគេឆ្លងកាត់ទៅដល់ទឹកដីទីវាហោឋាននោះ they have to go through a body of water, គេ right? ត្រូវការឆ្លងកាត់ទឹក What's that body of water? តើទឹកអីខ្លះបានគេឆ្លងកាត់ The Red Sea. គឺសមុទ្រ Now, as Christians, ជាគ្រីស្ទាន don't we also have to go through water តើ before យើង we ឆ្លង become កាត់ទឹកនេះ disciples? ទេ Now, what's that water? តើទឹកអីគេ Baptism, correct? ប៉ុនជាមួយទឹកទៅដើម្បីយើងខ្លាចជាគ្រីស្ទានយើងត្រូវជាមួយទឹក And there's more too. There's more. Before they were officially out of Egypt,
មុនដែលគេថាបានទៅដល់ទៅអេស៊ីបដោយគេថាពេញលេញ they had to have a meal. គេត្រូវការមានគេហៅថាពេលវេលាអាហារបរិភោគមួយពេល They had to have a special meal, and that's in Exodus chapter 12, right? នៅក្នុងជំពូក12នៅក្នុងហ្នឹងនិយាយពីការបរិភោគអាហារដ៏ពិសេសមួយ That meal had to do with a sacrifice. ការបរិភោគនេះត្រូវធ្វើការចាត់បូជាមួយហើយបរិភោគអាហារហ្នឹង Do you remember what the sacrifice is all about? ចាំពីការបរិភោគចាត់បូជាទេ They had to take a lamb, គេត្រូវយកបូជា right? They had to take a lamb បូជា and then slaughter that lamb, ហើយចាក់វាក់កាត់ទៅ right? Bang, you know, right? And then that lamb ហើយបូជានោះ would serve as a sacrifice for them. បំរើឲ្យដូចជាការចាត់បូជាសម្រាប់បាបកម្មពួកគេបាបកម្មពួកគេ Now, as Christians, ជាគ្រីស្ទាន we also have a sacrifice យើងក៏មានការចាត់បូជាដែរ because the Passover, which is in Exodus, ដែលថាការបន់រំលងដែលនៅក្នុងផ្លូវទីខំណាស់នោះ had a sacrifice, មានការធ្វើចាត់បូជាដែរ but we too have a sacrifice. យើងក៏មានការធ្វើចាត់បូជាដែរ And who is our Passover lamb? ណាគេគឺជា Jesus Christ. ការបន់រំលងរបស់យើងគឺជាព្រះយេស៊ូវ So the Passover is also symbolic of the cross. ចឹងការបន់រំលងនេះហាក់ដូចជាហៅថានិមិត្តរូបនៃធ្វើការរបស់ព្រះគ្រីស្ទ This is a great picture of what Christian life should នេះ be. ហើយគឺជារូបភាពដែលជីវិតគ្រីស្ទានដែលគួរតែមាន Do you remember តើអ្នកចាំទេ your Egypt? អេស៊ីបរបស់អ្នក Do you remember your old life? ជីវិតមានជីវិតលោកីរបស់អ្នក Do you remember how Jesus died for you? តើអ្នកចាំទេថាព្រះគ្រីស្ទបានសម្ពុទ្ធសម្រាប់អ្នក And do you remember how you crossed the water ហើយអ្នកចាំទេថាអ្នកបានឆ្លងកាត់ទៅ to come to Christian life? ដើម្បីទៅជាគ្រីស្ទាន As we reflect on our communion, នៅពេលដែលយើងធ្វើពីរំលឹកគុណ let us therefore look at a passage by Paul. ឥឡូវសូមឲ្យយើងមើលនៅខពីមួយដែលពលបាននិយាយ In Ephesians chapter 5, នៅក្នុងអេភេសូត let's turn there. អេភេសូត5 Paul, the apostle, ពលគឺជាសាវករបស់យេស៊ូវ talks about គាត់បាននិយាយ Jesus. ព្រះយេស៊ូវ Jesus as an offering and sacrifice. គឺជាការនិយាយជាមួយសម្រាប់បាទ Let's go ahead and read សូមឲ្យយើងអាន Ephesians 5, verse 1 and 2. ខ1ខ2 អេពីសូតចំពោះ5ខ1ដល់2អំពើ1517ដូច្នេះចូលតាមព្រះដូចជាកូនស្ងួនគ្នាហើយដើរក្នុងសេចក្តីស្រឡាញ់ដូចជាព្រះគ្រីស្ទបានស្រឡាញ់យើងព្រមទាំងប្រគល់ព្រះអង្គទ្រង់ជំនួសយើងផងទុកជាដល់វាយហើយជាញ៉ៃបូជាសម្រាប់ជីវិតឈ្មោះវាយដល់ព្រះ អាមែន What we find here is that Paul understood the analogy. បាទអ្វីយើងឃើញគឺថាសម្រាប់ពលគាត់យល់ពីការវិដូចនេះ He understood that the Passover then, គាត់ដឹងថាអ្វីដែលជាបុណ្យរំលងសម័យនោះ which was for the Israelites, សម្រាប់ប្រជាជនអ៊ីស្រាអែល makes more sense to us now. គឺថាវាជាអ្វីដែលត្រឹមត្រូវដូចជាសម្រាប់យើងរាល់ថ្ងៃ Because Jesus ដែលថាព្រះយេស៊ូវ was sacrificed for us. ទ្រង់ធ្វើការបូជាសម្រាប់យើង As we take the bread and the wine today, នេះពេលយើងធ្វើពិធីដឹកគុណកញ្ញាកាមអ៊ីស្រា I hope that we'll be grateful ខ្ញុំថាយើងអត់មានការដឹងគុណ for the sacrifice that Jesus had for us. ដឹងគុណសម្រាប់ការគេដាក់បូជាដែលព្រះយេស៊ូវបានធ្វើសម្រាប់យើង I'm thankful for the sacrifice Jesus had for me. ខ្ញុំមានការដឹងគុណដែលព្រះយេស៊ូវបានធ្វើដាក់បូជាសម្រាប់ខ្ញុំ I look at my old life. When I think about my old life, ពេលខ្ញុំគិតពីជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ខ្ញុំ things look good on the outside. មើលក្រៅទៅល្អ I had a nice family. ខ្ញុំមានក្រុមគ្រួសារល្អ I had nice friends. ខ្ញុំមានភ័ក្រល្អ I had some money. ខ្ញុំមានលុយ But you know, deep down, I knew I was missing something. ប៉ុន្តែខ្ញុំជ្រៅចិត្តរបស់ជីវិតរបស់ខ្ញុំ Deep down, I បាត់ knew បង់ខ្ញុំក៏បាទមានអ្វីច្រើន I did not have a relationship with God. តែពិតទៅខ្ញុំអត់មានអ្នកនរ And even though I look religious, ទោះបីខ្ញុំមើលមកជាអ្នកកាន់សាសនាមួយ I'm thankful that the brothers and sisters ខ្ញុំដឹងគុណសម្រាប់បងប្អូនប្រុសស្រី who invited me to a church just like this, តែបានអញ្ជើញខ្ញុំមកវិហារដូចចឹងណា they prayed for me, គេ
គេអធិដ្ឋានឲ្យខ្ញុំ study the Bible with me. គេសិក្សាព្រះគម្ពីរមួយខ្ញុំ They were patient with me, គេអត់ធ្មត់ជាមួយខ្ញុំ and that's why I became a Christian. ព្រោះហើយហ្នឹងហើយខ្ញុំបានក្លាយជាគ្រីស្ទាន And that's why I'm still faithful today. ព្រោះហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនៅតែស្មោះស្ម័គ្រមួយព្រះដល់ហើយ A few months ago, កាលពីទី3ឆ្នាំខែមុន I celebrated my 28th year as a ខ្ញុំ disciple. អបអរទៅគួរមក23ឆ្នាំនៅជីវិតតាមតាមគ្រីស្ទាន And it's totally the grace of God ខ្ញុំមានការដឹងគុណរបស់ព្រះ because of the Passover ដោយ of សារ Jesus Christ. ដោយសារបាត់រំលងដែលព្រះយេស៊ូវបានធ្វើសម្រាប់ខ្ញុំ Let's pray for our communion. សូមឲ្យយើងតាមសម្រាប់ទីព្រះគុណអេមែនអរព្រះបិតាប្រងចាស់សូមថាសូមអរគុណមែនទែនសម្រាប់ចាស់ដូចជាដែលព្រះអង្គបានធ្វើដល់ជួយព្រះបិតាទ្រង់ព្រះយេស៊ូវមកផ្លាយជាសាច់ឈាមឲ្យបានមកគុណទៅលើជីវិតការជំនួសបានរបស់យើងទុកគុំតមានការដឹងគុណព្រោះដោយសារតែដូចជាទុកគុំមានសេរីភាពគុណពិបាកទុកគុំចាំជីវិតលោកីជីវិតនៅក្នុងគឺថាដូចជានៅយើងគេថាលោកីនេះទុកគុំបានប្រកាសជាច្រើនពេលខ្លះទុកគុំថាដូចជាមិនចង់ធ្វើទេតែបាបដូចជាជាគុំធ្វើឬក៏ពេលខ្លះគុំបានធ្វើដល់ចេតនាដល់ចិត្តដល់សកម្មភាពបរិសុទ្ធប្រងឲ្យតែព្រះអង្គបានទូកាយកម្ពុជាដើម្បីបង្ហូរព្រះអនុប្រមទៅលើជីវិតអរអញ្ញាតឲ្យគេធ្វើគ្រប់គ្រងលើជីវិតដើម្បីបាបគុំគុំសូមមានការដឹងគុណដោយសារការយើងកម្ពុជានេះគុំបានមានសេចក្តីសង្ឃឹមឡើងសូមតែឲ្យមានតំណែងក្នុងរបស់ព្រះគុំអរគុណទ្រង់ដឹងគុណសូមឲ្យយើងមានការដឹងគុណនេះគុំពីខាងនេះថាព្រះយើងព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទ What Jesus has done for us. Because Because Jesus is our King, we know what's going on in the world, right? And it's so much in line also with Sovan's good news earlier, right? That God is powerful enough even to change the policies of the government. So that it'll be more favorable to evangelism. I'm very excited and congratulations that you're going to have your land here in Macabal for the church. Congratulations to you guys. And I'm definitely looking forward to visit one day and to be able to speak in the new facility in the future. But definitely the Manila Church will be praying for you guys. And we're very excited for this very new development. Alright, let's continue with our lesson, okay? In 1 Corinthians chapter 10, Paul also borrows from that picture where he talks about what happened in the desert. And he says that as they're traveling from Egypt to the promised land, many of them became unfaithful in the wilderness. And he says, these things occurred as examples to us. Meaning those pictures that we saw earlier, that story of the Exodus is specifically for us. It's for us, Christians. And the one thing that I want to focus on today is how Christian life is described as a desert. This is Christian life. Christian life is like a desert. How do you feel about that? It's a desert. I know sometimes when someone gets baptized, we go, we baptize them, and we go, welcome to the kingdom. But maybe it should be, welcome to the desert. Because that's the picture of Christian life. We're going from
from the desert to the promised ពួក land. យើងឆ្លងកាត់ពីទីរហោឋានទៅទឹកដីសន្យា So Christian life is difficult, ជីវិតគ្រីស្ទានបាទ but you're taken care of, តែអ្នកត្រូវបានថែរក្សាតាមលើ right? So it's difficult, វាបាទ but you're taken care of. ប៉ុន្តែអ្នកទៅព្រះបានថែរក្សានេះ But it's difficult, ប៉ុន្តែវាបាទ but you're taken care of. ប៉ុន្តែអ្នកបានត្រូវថែរក្សាល្អ But it's difficult, ប៉ុន្តែវាបាទ but you're taken care of. ប៉ុន្តែអ្នកថែរក្សាល្អ Do you get the point, brothers and បងប្អូនយើង sisters? ឃើញចំណុចហ្នឹងបានរហូត And so in studying this parallel, ជំនួសឲ្យ this concept, មើលពីចំណុចបាននេះ I tell you this. ខ្ញុំប្រាប់អ្នកនេះ If you get this concept, បើសិនអ្នកទទួលយកអា concept នេះ if you really put this concept in your បើ heart, សិនអ្នកយកអានឹងដាក់នៅក្នុងជីវិតរបស់អ្នក this can change your life. នេះនឹងជួយផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់អ្នក Your life will never be the same again ជីវិតរបស់អ្នកនឹងមិនដដែលទេ if you understand that Christian life is like a desert. បើសិនអ្នកយល់ច្បាស់ថាជីវិតគ្រីស្ទានដូចជាជីវិតទីរហោឋាននេះ Let me explain. សូមឲ្យខ្ញុំបញ្យល់អ្នក Think about the desert. សូមឲ្យគិតពីជីវិតនៅទីរហោឋាន Those of us who have been into the Middle East or Africa, អ្នកណាដែលបានទៅទៅមានរីនៅខាងមជ្ឈពពានៅខាង you know this. It's difficult អ្នកមកដឹងអានេះពិបាកណាស់ being in the desert, តែនៅទីរហោឋាន surviving in the desert. តែថាដើម្បីអាចរស់បាននៅទីរហោវានោះ It is no joke. អត់មាននិយាយកម្លាំងទេ In the middle of the desert, នៅកណ្ដាលទីវារហោឋាននោះ it's easy to get lost. ងាយដើម្បីវង្វេង It's hard to find your way. ពិបាកដើម្បីរកផ្លូវយើងវិញឃើញ People can die. មនុស្សអាចស្លាប់នៅលើនោះ Food and water are minimal. មកហូបឬក៏ទឹកវិញអត់សូវមានទេ Life is difficult. ជីវិតពិបាកណាស់ And there's bad Wi-Fi signal. Wi-Fi វិញអត់មានល្អទេបាទ So we shouldn't be shocked ចឹងកុំឲ្យយើងញឹកអើ that Christian life is not easy. តែគ្រីស្ទានជីវិតគ្រីស្ទានគឺមិនស្រួលទេបងប្អូន Because the picture is not a garden, ពួកឯងរូបភាពវាមិនមែនជាសួនច្បារទេ but it is a desert. គឺជាវាខ្សាច់ទេ It is a long, difficult walk ជាវា through ខ្សាច់តែ that បាក់ desert. ដើរទៅមុខ It's not supposed to be nice វាមើលទៅវាគួរនឹងស្អាតទេ because the rest and the relief are at the end. ពីព្រោះការសម្លែងសម្រាប់កន្លែងដែលធូរគឺនៅចុងបញ្ចប់នៃផុតខ្សាច់ហ្នឹង Because the reward គឺហៅថារង្វាន់ and the fulfillment ការបំពេញ is not here, មិនមែននៅទីនេះទេ but at the end. ប៉ុន្តែនៅចុងបញ្ចប់នៃការដើរនោះ It is a long walk, គឺជាការដើរដ៏វែងឆ្ងាយមួយ a long obedience. ការប្រតិបត្តិដ៏វែងឆ្ងាយមួយ So how can this mindset, តើធ្វើម៉េចឲ្យហៅថាគំនិតហ្នឹង how can this concept change our តែ lives? គំនិតហ្នឹងអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់យើង Well, number one, ទី1 if you understand the desert mindset, បើសិនបងប្អូនយល់អំពីហៅថាគំនិតនៃទីរហោឋានវាខ្សាច់នេះ it will change the way you rely on God. នឹងផ្លាស់ប្ដូររបៀបអ្នកពឹងផ្អែកនៅលើព្រះ Because you understand it's hard in the desert. ពីព្រោះបងប្អូនយល់ច្បាស់ថានៅវាខ្សាច់ហ្នឹងគឺលំបាកណាស់ And that's what happened to Israel. នេះហើយបានកើតឡើងជាមួយប្រជាជនអ៊ីស្រាអែល They had to rely on God. ពីគេទៅតែទីពឹងផ្អែកទៅលើព្រះ Remember the pillar of fire បងប្អូនចាំអំពីកសបលើ and the pillar of cloud? ហើយនៅកសបនៃកំពង When it moves, you move. ពេលដែលកសបកំពងឬកសបលើនឹងរើទៅខាងណាយើងទៅតាម You follow where God leads. អ្នកទៅដើរតាមអ្វីដែលព្រះបានដឹកនាំអ្នក And that's important for us Christians. វាសំខាន់ណាស់សម្រាប់ជីវិតរបស់យើងជាគ្រីស្ទាន My tendency is to rely on myself. បាទអ្វីខ្ញុំចង់បានគឺខ្ញុំចង់តែពឹងលើខ្លួនខ្ញុំ But for Israel, អ្នកអ៊ីស្រាអែល they had to go with God's pace. គេត្រូវការដើរទៅតាមអ្វីដែលព្រះដឹកនាំគេ When God says move, you move. ពេលព្រះថាឲ្យទៅមុខ When God says stop, you stop. ព្រះថាឈប់មុខ That's what it means to rely on នេះហើ God. យមានន័យថាពឹងផ្អែកនៅលើទ្រង់ Number 2, ជីវិតទី2 when you get the desert mindset, ពេលបងប្អូនយកគំនិតនៃគ្រឿងខ្សាច់នេះ it will change the way you relate with people. នឹងផ្លាស់ប្ដូររបៀបអ្នកមានការប្រស្រ័យជាមួយមនុស្សដទៃទៀត In the desert, នៅក្នុងទីវាលប្រហែលគ្រឿងខ្សាច់នេះ we need each other. យើងប្រកាសជាត្រូវការគ្នាវិញមក We have to rely on one another. យើងត្រូវការពឹងផ្អែកទៅលើគ្នាវិញមក You cannot be independent in អ្នក the មិន desert. អាចទៅគេថាកាន់គេថាឯករាជ្យរបស់ខ្លួនឯងទេ So when we understand that in the church, ចឹងបើសិនបើយើងយល់អញ្ចឹងនៅក្នុងព្រះវិហារ we will kill independence. យើងនឹង
សម្រាប់អាភាពឯករាជ្យរបស់យើង We will kill arrogance. យើងនឹងសម្រាប់នៅភាពគេហៅថាបារឹងរបស់យើង And we're going to be humble with each other. យើងនឹងមានការដាក់ខ្លួនចំពោះគ្នាទៅវិញ Because we realize we need each other. ពីព្រោះយើងដឹងថាយើងត្រូវការគ្នា This is something we're learning in the Manila church. យ៉ាងជាបើយើងរៀននៅទីក្រុងមនីឡា We're learning to value relationships. យើងរៀនដើម្បីឲ្យតម្លៃនៅក្នុងការប្រស្រ័យគ្នា Isn't it sad when disciples, តើកំសត់ទេបើសិនសាវក it's sad when disciples they quarrel or bicker over the smallest គឺ things. ថាគេលូតកំឬក៏មានមុំម៉ៅជាមួយនឹងរឿងតូចតាច But the desert mindset will change all that. ប៉ុន្តែនៅហ្នឹងបើកំណត់នៅក្នុងទីវាលរបស់ឋាននេះជួយបដូរនៅបណ្ណៈចំណុចបាទ So that we fight for each other. ពួកយើងអាចប្រយុទ្ធវាយដើម្បីយកគ្នាបានគ្នាវិញមកវិញ And we'll fight for our unity. និងខំប្រឹងដើម្បីបានការរួបរวมមកវិញ And the third thing, ចំណុចទី the third thing we learn from the desert 3ដើម្បីយើងរៀនពីវាលរបស់ឋាន is it will change the way we prioritize. វានឹងផ្លាស់ប្ដូររបៀបដែលយើងដាក់អត្ថិភាពនៅក្នុងជីវិតរបស់យើង When you understand the desert, ពេលបងប្អូនយល់អំពីទីវាលរបស់ឋានវាសាច់នោះ that life here is a desert, ថាជីវិតរបស់ឯងជាពិសេសនេះជាជីវិតនៅក្នុងវាលសាច់ទេ it will change the way you rank or you rate your priorities. នឹងអាចជួយបងប្អូនដើម្បីដាក់អត្ថិភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងរាល់ថ្ងៃ It changes what you think is more important and less important. នឹងអាចជួយបងប្អូនគិតថាមួយណាសារៈសំខាន់ជាងមួយណា Because you understand ព្រោះបងប្អូនយល់ that the final destination is not here. ដែលថាដោយសារទីបញ្ចប់ជីវិតនឹងមិនមែននៅទីនេះទេ The final destination is over there in heaven. គឺនៅទីនោះគឺនៅនគរឋានសួគ៌ Sometimes with Christians, ពេលខ្លះជាទីគ្រីស្ទាន we look like or we act like យើងមើលទៅឬក៏យើងធ្វើកម្មភាពដូចជា this is the end. ថ្ងៃនេះគឺថាទីបញ្ចប់ហើយ Can you imagine like an Israelite back then? សម័យពួកអ៊ីស្រាអែលសម័យនោះ So they're traveling to the promised land. ពេលកំពុងធ្វើដំណើរទៅទីទៅប្រទេសសញ្ញា And then somebody says, okay, I will now build my house here in the desert. មានម្នាក់គ្រូថាឥឡូវខ្ញុំសង់ផ្ទះខ្ញុំនៅទីនេះហើយនៅលើវាលសាច់ហើយ And he starts putting up his house. ខ្ញុំគាត់ថាសង់ផ្ទះគាត់ I'm going to live here. ខ្ញុំនឹងរស់នៅទីនេះ And the other Israelites go, wait, man. That's not right. ចឹងប្រជាជនអ៊ីស្រាអែលគេថា We're going somewhere. យើងទៅកន្លែងមួយទៀតតា This is not the permanent place to live. កន្លែងនេះមិនមែនកន្លែងដែលយើងត្រូវរស់នៅរហូតទេ Why set up your house here អា in នេះ the សង់ desert? ផ្ទះនៅហ្នឹង And you think about it, it's a funny example. ខ្ញុំគិតទៅជាអស់ដល់ណា But you know, sometimes Christians do that. ប៉ុន្តែនៅនេះពេលខ្លះជីវិតពិសេសដូចចឹង We act like everything has to happen here. យើងធ្វើកម្មវិធីដូចជាអ្វីហើយដូចជាកើតឡើងត្រូវកើតឡើងទៅទៅនេះ I want to be as rich as possible here. ខ្ញុំតែចង់មកឲ្យជាអ្នកមានបានគាត់នៅនេះអត់អីទេ But the final reward is not here. ប៉ុន្តែនៅក្នុងរង្វាន់ប្រកបតែនៅទីនេះទេ The ultimate reward is in heaven. រង្វាន់របស់យើងប្រកបគឺនៅនគរឋានសួគ៌ So we try to accumulate things for យើង ourselves, ខំបង្យកអ្វីសម្រាប់ខ្លួនឯង but we forget we can't take those things with យើង us. ភ្លេចគិតថាយើងមិនអាចយកតាមខ្លួនឯងសោះ We're going somewhere better. តាមពិតយើងនៅទៅកន្លែងផ្សេងសោះ And so I want to close with two short stories យើង for ចង់ us. បញ្ចប់ដោយពីចំណុចផ្លេងៗ Two examples of disciples. ដល់គំរូឧទាហរណ៍នៃសម្រាប់របស់យើង Well, first, ទីមួយ I want to share about the Buddha family. គ្រួសារប៊ូដា The Buddha family are in the church in Sydney. គេរស់នៅទីក្រុងស៊ីដនីប្រទេសអូស្ត្រាលី And recently they were raised up as an elder couple for the church. ហើយនេះគេបានត្រូវព្រះវិហារសុំគេជាចាស់ទុំសម្រាប់ព្រះវិហារ They're actually the only Asian elders in the church. ហើយនេះក៏គេគាត់ថាជាចាស់ទុំនៅអាស៊ីយើងបាទ But that's her family, នេះជាក្រុមគ្រួសាររបស់គេ Dennis, Maravik, រីតែមកវិញ and their two ហើ sons, យកូនប្រុសទាំងពីររបស់គេ who are both disciples. គេទាំងពីរនេះជាសាវកដែរ I want to share about their older son. ខ្ញុំចង់ចែកពីកូនប្រុសរបស់គេ Alright, so Dennis and Maravik and Daniel is their older ដា son. នៀលគឺជាកូនប្រុសរបស់ Daniel is a badminton player. ដានៀលគឺជាអ្នកលេងវាយបាល់ទិនដូចចូលដែរ He played for Australia. គាត់លេងប្រចាំប្រទេសអូស្ត្រាលី He's the youngest badminton player to ever play for Australia. គាត់គឺជាអ្នកលេងបាល់ទិនតែវាយសីតែកីឡាវាយសីតែពេលជាងគេនៅប្រចាំប្រទេសអូស្ត្រាលីមិនដែលមានពីមុនមក He represented Australia in the Youth Olympics. គាត់
ជាអ្នកណាឲ្យលេងឲ្យអូឡ িম্প ិករាប់យុវជនរាប់ទេពនារី He did excellent in the Youth Olympics. គាត់បានធ្វើអស្ចារ្យមែនទែននៅក្នុងការប្រកួតនៅអូឡ িম্প ិកនោះ And they are grooming him for the Olympics, the real Olympics. ហើយគេកំពុងតែបំផុសបំផាត់គាត់ដើម្បីគាត់ទៅលេងឲ្យកីឡាអន្តរជាតិអូឡ িম্প ិកធំបំផុតនោះដែរ So at a young age of 16, នៅក្នុងអាយុ16ឆ្នាំជាក្មេង and he was already a disciple then, គាត់ជាសាវកហើយ he was thinking about the Olympics. គាត់កំពុងតែពេលនោះគាត់កំពុងគិតពីការទៅអូឡ িম্প ិកធំនោះ And he was so good, គាត់ល្អមែនទែន right, that he could have gone to the Olympics right away. គាត់អាចថាទៅបានគៀបមកទៅនេះសិតគៀប I tried to play badminton with Daniel. គាត់ទេខ្ញុំប្រលេងបាយទៅគាត់ I could not score. បាយតែខ្ញុំអាចធ្វើបានបន្ទុកសោះ But anyway, Daniel was thinking about the Olympics. បាទតែញ៉ាំគាត់គិតអំពីការទៅប្រកួតនៅអូឡ িম্প ិកធំនោះ He was thinking and praying and thinking and គាត់ praying. គិតអធិដ្ឋានគិតអធិដ្ឋាន And you know what he decided? អ្វីអ្វីគាត់សម្រេចចិត្តទេ He decided on his own គាត់សម្រេចចិត្តផ្ទាល់ខ្លួន that if I'm going to be a faithful disciple, គាត់ថាបើសិនខ្ញុំខ្លាយខ្លួនជាសម្រាប់ដែលស្មោះស្ម័គ្រជាមួយព្រះបាន going to the Olympics ទៅអូឡ িম্প ិក is not going to help my spiritual goals. អត់ជួយខាងពលិវិញ្ញាណរបស់ខ្ញុំជីវិតគោលដៅរបស់ខ្ញុំទេ And you know what? On his own, ការសម្រេចចិត្តផ្ទាល់ខ្លួន he made the decision to give it up. គាត់បានធ្វើការសម្រេចចិត្តថាគាត់អត់ទៅទេ Now he coaches. ឥឡូវគាត់ធ្វើជាគ្រូ He coaches younger and older people. ពួកយុវជនក្មេងក៏ដូចជាមនុស្សចាស់ដែរ But it's very encouraging for a young person មិនដែលលើកចិត្តសម្រាប់ក្មេងយុវជនចិត្ត to have his own convictions. តែមានឆន្ទៈផ្ទាល់ខ្លួន And it's encouraging for the young persons in the audience here គាត់ today ថាវាលើកចិត្តដល់ក្មេងយុវជននៅក្នុងទីនេះដែរ that you can have your own តែ convictions. អ្នកខ្លួនឯងអាចមានឆន្ទៈផ្ទាល់ខ្លួន And he said, Daniel said to himself, តែអ្នកគាត់និយាយទៅខ្លួនឯងថា you know, on Judgment Day, អ្នកដឹងទេនៅក្នុងថ្ងៃចាប់ទោសចុងក្រោយ I'm going to be accountable to God. ខ្ញុំនឹងព្រះនឹងត្រូវទទួលខុសត្រូវចំពោះព្រះរបស់ព្រះ On Judgment Day, it's going to be me and God. នៅថ្ងៃជំនុំជម្រះនោះមានតែខ្ញុំហើយនឹងព្រះទេ Not my friends there, មិនមែនមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំនៅទីនោះដែរ not my family មិន there, មែនគ្រួសារសាច់ញាតិខ្ញុំនៅដែរ not even the church there. បើបងប្អូនព្រះក៏ I'm going to face God alone on Judgment ខ្ញុំ Day. នឹងនៅទទួលមុខព្រះរបស់ព្រះដើម្បីទទួលការ And I want to make sure that I do everything in this world តែខ្ញុំនឹងធ្វើច្បាស់ថាខ្ញុំនឹងធ្វើทุกយ៉ាងនៅក្នុងខែដីនេះ to meet my spiritual goals. ដើម្បីបំពេញនៅក្នុងគោលដៅហេតុផ្នែកពលិវិញ្ញាណរបស់ខ្ញុំ And people just respected his faith. ឬគេគោរពថាការសម្រេចចិត្តនេះសច្ចៈរបស់គាត់ And people respect his convictions. ហើយគោរពនៃឆន្ទៈរបស់គាត់ So that was about 8 years, 6 to 7 years ago. នេះគឺនិយាយនេះគឺ7ឆ្នាំមុន Daniel is doing great. ឥឡូវតាញាកំពុងធ្វើល្អ He's a Bible talk leader in the campus គាត់ជា ministry. មេដឹកនាំនៅក្នុងនិស្សិត And he was able to baptize some of his teammates in the badminton team. បាទហើយគាត់បានជួយទឹកមិត្តភក្តិដែលលេងកីឡាផ្សេងនេះវិស័យនេះបាទ One of his friends, Howard, មិត្តភក្តិគាត់មួយថាវិក had a great interest in scripture, មានការចាប់អារម្មណ៍ខុសពី studied the Bible, សិក្សាព្រះគម្ពីរ got baptized. គាត់មួយទឹក And recently that friend, Howard, មិត្តភក្តិគាត់ថាបើនេះ has expressed he wants to be in the full-time ministry. ចង់ខ្លាយខ្លួនជាអ្នកបម្រើពេញម៉ោងសម្រាប់ព្រះវិហារ You see, God can use us in many, many ways តែព្រះអាចប្រើគ្រប់បែបយ៉ាង if we understand បើសិនយើងយល់ that this life ថា is ជី a វិតនេះ desert ជីវិតនេះគាត់ថាជាទីវាលស្រែតែហៅថាទេ and we are going somewhere យើង better. កំពុងតែធ្វើដំណើរទៅកន្លែងមួយទៀតដល់ចាជាង If you're visiting with us this បើសិន morning, អ្នកបានមកលេងចូលរួមព្រះវិហារលើកទី1នៅថ្ងៃនេះឬក៏មក I want to thank you for coming out. អរគុណដែលអ្នកយើងមក Thank you for coming to our church family. អរគុណដែលបានមកក្នុងក្រុមគ្រួសាររបស់ព្រះថ្ងៃនេះ And I hope later after service ខ្ញុំសង្ឃឹមថាបន្ទាប់ពីព្រះវិហារនេះ that you can stick around ថាអ្នកនៅបន្តមកទៀត so we can get to know you more and you can get to know us more. ហើយអ្នកអាចស្គាល់យើងថែមទៀតដែរ And maybe you can take some time for coffee, ឬក៏ថ្ងៃណាមួយអាចសាកាហ្វេមួយគ្នា open the scriptures, ដើម្បីរៀននៅពីបាគីមួយគ្នា and maybe learn something new about God. ឬរៀនអ្វីអំពីព្រះ My last story for you guys ខ្ញុំចង់ឲ្យសម្រាប់ខ្ញុំ is the story of Val and Irene Koha. បាទនិង I Evan Koha They're members of our church in Boston. គេគឺជាសមាជិកនៅព្រះវិហារនៅ Boston Val is a businessman, បាទហើយគាត់ជាអ្នករត់ទី and Irene is a counselor. ហើយរៀនគាត់ជាអ្នកប្រឹក្សាយោបល់ More than 20 years ago, 20ឆ្នាំមុន Val started a business. បាទគាត់ចាប់ដើមជំ
នួយគាត់ and his business grew. ហើយមុខជំនួយគាត់រីកចម្រើន He became a millionaire. គាត់ខ្លាចជាសេដ្ឋី And there was a story before មានសាច់រឿងពីមុន of how wealthy he became. ថាគាត់ខ្លាចជាអ្នកមានបំណានោះ A friend was meeting him at the airport មានមិត្តភក្តិម្នាក់ជួបគាត់នៅពលាន and looking at the signs if the airplanes had arrived. មើលទៅក្នុងហៅថាព័ត៌មានរបស់យន្តហោះ And he found out later from a friend ហើយគាត់រកឃើញថាមានមិត្តភក្តិគាត់មួយនោះ that Val has his own jet plane. ថាបើមានយន្តហោះផ្ទាល់ខ្លួនរបស់គាត់ He has his own airplane. គាត់មានយន្តហោះផ្ទាល់ខ្លួនគាត់ធ្វើថា So that's how rich he was. មានថាគាត់មានបណ្ដានេះយើងយល់ He was a millionaire គាត់ជាសេដ្ឋី and he could have been a multi-millionaire. គាត់អាចខ្លាចជាមហាសេដ្ឋីផង But as a disciple ប៉ុន្តែតែគាត់ជាសាវក and as a Christian businessman, ជាគ្រីស្ទានដែលជាអ្នករស់ស៊ីចឹង he decided, គាត់ធ្វើការសម្រេចចិត្ត I'm going to have to change things a bit ថាខ្ញុំត្រូវការផ្លាស់ប្ដូរទីជួយ because I want to serve more in the church. ព្រោះខ្ញុំចង់បម្រើថែមទៀតក្នុងព្រះវិហារ So he changed his business. ចឹងគាត់ដូរចំនួនរបស់គាត់ So when he thought about his profits as a businessman, ពេលគាត់គិតពីចំណេញរបស់គាត់ he changed his business គាត់ដូរ so that instead of his profits going this ចឹង way, ជំនួសឲ្យថាផលចំណេញរបស់គាត់ឡើងដូចចេញ his profits would go this way. ចឹងឲ្យផលចំណេញគាត់នៅស្មើទៅវិញ So he decided to downgrade his business, ចឹងគាត់និយាយថាធ្វើឲ្យមុខចំនួនគាត់ទៅតូចទៅ and so he's able to spend more time ឲ្យតូចតិចដើម្បីគាត់អាច with his family គ្រួសាររបស់គាត់ and with the church. និងជាមួយបងប្អូនព្រះវិហារ He's so happy about his decision. បាទហើយគាត់ធ្វើការស្វែងចិត្តនេះដល់សប្បាយរីករាយ He served more at church. គាត់បម្រើច្រើនទៀតនៅវិហារ He went to ministry school at the church. គាត់ចូលរួមរៀនក្នុងក្រសួងការរៀនសូត្រព្រះគម្ពីរ And because he's so humble to learn, ដោយសារគាត់មានការបញ្ជាខ្លួនក្នុងការរៀនសូត្រ God blessed his talents. គាត់ព្រះបញ្ជាក៏ហៅថាទេពកោសល្យរបស់គាត់ He became a teacher in the church. គាត់អាចជាគ្រូបង្រៀននៅក្នុងព្រះវិហារ And because he has money in savings, ដោយសារគាត់មានលុយនៅក្នុងការសង he became a self-supporting teacher for the Boston Church of Christ. គាត់អាចខ្លាចជាគ្រូបង្រៀនដែលលុយខ្លួនឯងឲ្យដើរបង្រៀនគេ Also, they have kids. ហើយគេគាត់មានកូនដែរ Just a few kids. កូនពីរនាក់ They have 6 kids. មួយនាក់ 5 boys កូនប្រុស5នាក់ and 1 girl. ស្រីម្នាក់ You can imagine, yes, the girl is the youngest. គេដូចហើយកូនស្រីនេះកូនពៅហើយ Well, anyway, all 6 became Christians. តែនឹង6នាក់ខ្លាចជាគ្រីស្ទាន And because they love parenting ដោយសារគេជួយចិត្តការចាប់កូន and they love helping the church, ជួយចិត្តកូនក្មេង he was raised up to be an elder. គេបានទៅហៅសុំទៅជាចាស់ទុំ So he's the first self-supporting, full-time elder and teacher. បាទគាត់គឺជាគ្រូហើយនឹងគឺជាចាស់ទុំទី1ដែលបានចិញ្ចឹមខ្លួនឯងដោយប្រាក់ខែខ្លួនឯងអត់បានដើម្បីរៀននិងដើម្បីថែសារព្រះវិហារ For the Boston Church of យ៉ាង Christ. ព្រះវិហារនៅ Boston Brothers and sisters, whatever your life stage, បងប្អូនតើស្ថានភាពអ្នកនៅតំណា whatever you're doing now in ទោះ your បី life, អ្នកនៅតំណាក៏ដោយ and however you are doing ទោះ spiritually, បីអ្នកកំពុងមានលំមាននៅស្ថានភាពណាក៏ដោយ I really want to encourage you ខ្ញុំចង់លើកទឹកចិត្តបងប្អូន to see the hearts behind these stories, ដើម្បីមើលទឹកចិត្តនៅពីក្រោយរឿងនេះ because they understand the desert mindset. ពីពួកគេយល់អំពីជីវិតនៅទីរហោឋាន When we understand that we are going somewhere, ពេលយើងដឹងគំនិតថាយើងកំពុងទៅចំណុចណាមួយនោះ that we are going somewhere greater, យើងកំពុងទៅកន្លែងដែលអស្ចារ្យជាង going somewhere better, ទៅលោជាង it will change the way we rely on នឹង God. ជួយផ្លាស់ប្ដូររបៀបដែលយើងទំនាក់ទំនងกับព្រះអម្ចាស់ It will change the way we relate with people, នឹងផ្លាស់ប្ដូររបៀបដែលយើងទំនាក់ទំនងជាមួយមនុស្សដទៃ and it will change the way we rank our priorities. ហើយនឹងជួយផ្លាស់ប្ដូររបៀបដែលយើងដាក់អត្ថប្រយោជន៍ក្នុងជីវិតរបស់យើង May we have this tremendous experience in our lives too. សូមឲ្យយើងមានពេលវេលាដែលអស្ចារ្យក្នុងជីវិតយើងចឹង And may God bless you with joy and power សូមឲ្យព្រះប្រទានពរអ្នកដោយអំណរហើយនឹងដោយរីករាយ as you have victory in the desert. តែអ្នកមានជ័យជំនះនៅលើរឿងស្ដេច Amen. God bless you. Thank you.